Unikezele ngeenkomo ezintathu umkomishinala ophezulu welizwe laseNigeria kwikomkhulu lamarharhabe exolisa kwikumkani yesisizwe ukumkani uVululwandle Sandile. Oku kwenzeke kwindibano ibihleli komkhulu eMngqisha nalapho bekuxoxwa ngokungaboni ngasonye phakathi kwabemi belizwe loMzantsi Afrika nabaseNigeria nokuphenjelelwe izityholo zokuthengiswa kweziyobisi nokubekwa kwekumkani yama-Igbo kuGompo. Alexandra J. uthi bayabuqonda ubuzaza besenzo sabemi baseNigeria. Being here shows that we are sensitive to whatever happens on the 14th, and that is why we came out strongly to apologize first and to say that we are in solidarity with the kingdom, and that we are here to ensure how we can positively move beyond this. Le ndibano izinyaswe ziinkosi ezohlukeneyo, urhulumente wephondo nowezwelonke. Usekela mphathiswa wesebe lentsebenziswano kurhulumente nemicimbi yemveli uZolile Barnes Ncamashe uthi abemi bamazwe ngaphandle mabahloniphe imithetho yeli. Those who are here within the Rharhabe Kingdom, they must observe the necessary protocols and etiquettes so that whatever they do is not construed otherwise and or misconstrued in ways that are similar to what has actually happened. Ikumkani yesizwe samarharhabe ukumkani uVululwandle Sandile uxelele umkomishinala waseNigeria ukuba abanangxaki nabemi bangaphandle koko banengxaki nabo bakweli ngokungekho mthethweni benyevulela umthetho welizwe. Ukwatyhole norhulumente ngokungakhathali. Asiboni action ethathwayo ngurhulumente. Urhulumente uyathetha. Now it makes me scared because kuGompo iye yabonakala into yokuba abantu xa bebona urhulumente not acting, they are more than willing to take actions into their own hands. I'm not saying it's right. Violence, I don't condone violence. But people are tired. Ukumkani uVululwandle uthi kuyothusa ukubona inkulu baphathiswa yephondo ingekho kwingxoxo ezilolu hlobo, esithi kudala kwabakho kungoneliseki ebantwini ngenxa yezenzo zabemi bangaphandle. Ndinguyamkela Mtshiye weendaba ze-MPK TV eMngqisha.